NDF pen bike rally lapen vote ke hangamai choki khola long kipatpon wo signify pli ani ACYPA atompen Bokajan development block ke parlo Deopani constituency arlo PMAYG ahemso kapatangtia puthak phirangke amai kangni Singhason constituency ke parlo Langbung Dingpi Horsing Terang Memorial Open State along BJP asong atom cherok ro amai kangni lapen vote kire amai kipatpon Duar amla ro BJP asong pen sang sepin along mai kipadodam Don Bosco Higher Secondary School along Amkachi World Environment Day kata London. Kuligaong along Congress asayam kimi kangkupon. Patumi vosik ni pai pli ani Nilip Democratic Forum atumpen joki khola pen mera bhiti an bike rally chejeng pon lapen mera bhiti pathoklam long vote ke hangamai kangni pon. Bangso ajamek analo por phai crazy pen krehinian bike rally pedo dera phit Puthot analo por phai khreinira achiti mapor molompen mera bhiti open state pathokalam long NDF mate Nilip Democratic Forum candidate Avinash Rohangaphan vote ke hangamai pangchingponlo Bilison terang pen chipa hemupon amailo benting terang pensi alhi pachini ponlo Puthot maike phalam theki sujitibong pensi pachini ponlo Non kebangji wo signify narkep ani Karbianong Autonomous Council MSC ang hoikirik aprang BJP atom ilidama phan tangkapen arunoro scheme pen leben ration card pen ebe begji leben ketheta doji bonda ilitum kado kabeta khroidunri leben kebangji kilike sogabu arjan alongle vote pira Avinash Rohanga phansi pahaibek nangma pusi rada phan thanpon Mailong Avinash Rohang kaninje ponke nephan jongsi Nilip MSC ang hoi nang pangni dun long plote Nilip aphan ongdung kachintur avarsai klempon wekpo Lasonsi Tovar Dolong Me Lang Kacholi ahem Kapathu Sekelang ahem voting ang hoi laben arlo somaratum aphan Waving Center lapusonsi ongdung alam araraphan chichakteka Bang thongkep sose BJP Congress atum NDF along chipa ogdur laben bang suri esi sose armu atum chitongdun si my RDP 20 Siloni Janpen, Bijorong Report, Kirby Daily News. Sapatang kelalo BJP atumalong sini di kanan hoklong ape pachin forje ni barada long kam diklem panji ni le pakitu kisong long ni tat heklong no lapang so heklong kam diklem je phan non la BJP atum la kelalo non nili palong kichari atu amethang selfies mata amethang ale kemat kichuri pen kemat hapen a job la sonsini di kam diklem je sitami bon check lo pen nili phan kam na piklem uni data sonsi dolo la sini dita non kibang ji election kimisena bangkhu aphan kang bai dunji non la India for candidate Avinash Rohang alang li misen thexer la pen non la bangner kep kit khorang bong pen alang li hello talented ke do la pen rada phan ki claim pia bang nili talang ni phan chini pen li pen selang ni long nili cherap dolo la pen alang li jongsi hailo li punte nili parada phan kiduk kisung pen dang lok katok ka vekenang je son alang li claim thek jipu nilita ke thek long pen se alang li long cherap don la si Bokajan Development Block Aparlo, Deopani Constituency Arlo, PMAYG, Surihini Ra Kresir Kepen, Surihini Ra Inkoyan, Ahemso Kitangte, whom Inkorahinido. Hemso Kitangde Raputak Pini, Rongagora, Machkau Aronglong, Anti-Corruption Youth Power of Assam Mate, ACYPA Asong, Karbianong District Committee Atumpen, Perangkiamai, Papono. ACYPA Karbianong District Committee Maipu Chitra Borwa Lapen Kongchunbang Sonsing Tisopen Kaninje Ponki Kidam Tangani RTI Acyclem Ponsi Duan Report Longpen Bokajan Video Aphan Sidame Chitongdam Si Complaint Letter Sidame Pidamno Bonta Non Pornianta Ahem Pitang Disi Ki Ongla Gram Sevak Lapen JE Rajurong Hangatumsi Labangsoa PMAYG Ahemso Kikimpon Lapen Ahemso Kelongatumabang Asia Longpen First Second Lapen Third Installment Sitame Withdraw Piet Penta Ahem Kitang Dedet Ki Kichupanglim Det Kalite Kopilo Pusi Perangkia Mai Longpen Arjuponsi Vidrepono Hanjang Langsopen Trisonik Telapen Mongweteron Camera Person Report Kirby Daily News Homosti PMAYG Ahem Aputanile Tumla Blog Lom RTI Marilo Inquiry la bateng penile tumla Mazgao Mukhuti Holufa Puan Dola Puan Homosti Purianda nilitum Humri Lablo Ki Humri ateng polote pinangan ke ketangda dolo
la pen pinang ne tang ti dadu pen tin lo hem tang ti la pen pinang ajak bang tang lo seta ke tang ti sigi ong ge patang vet pola tum geotech kuri phan poisa jitu ni withdraw phan hedi seta me arlo bang la son floor tang te plaster tang te ajama lo la so contract en ge polo gram sevak polo hedi polo John Paul Kindu mane contract dar lo he inke nilardu arjulo commander lo la gram sevak ko puri ge poma raju rong ha jeng than lo blog baido phan hedi complaint pilo je baido nang tum department under la PYG hem ketang te du ulang la sinali tum itip inquiry thanali tum hinpen kya baido bang polo ochok bong nil tum inquiry po sitame soda minghong nang jibon polo nili tum dang hong lo he pinang bisdin dang hong lo nili tum sami nili ako rong beneficiary tum nili tu hem wang lo nili hem hedi wang lo anke ako nang complain lo na la tum nang tum wang det pen chong lo thang da la tu hem so hem ta nang lang le inquiry ra wang copy por lo polo ke nili ako baido phan phone call lang itip baido phan phone call lo o ante la son polote nang tum ge hala gram sevok phan le ching ki der noi nili ke non helang ge wang nili ge dui ma ta velang la si hala prang video baido ta hai pu palam sin nang klang le ke nili ge hala prang video baido number da ve ching ki da long le ela si ako la raju rong hang phan phone call pulo tang te ente la hai hem su bang e kona si ke tang lo mati di la ge direct klang dak lo mati ke tang te ke stame list along bang ke complete side la da Patumi vosika chiklo ni phai phli ani langbung dingpi khorsing terang memorial open state along BJP asong tom cherok to amai kangni mate vote kere amai kangni ponalong alhuyaman pen na chitong don laki abarim em Amar Singh tiso chitong don lebang so cherok tok amai long kachipa ogdon laki Ram Singh inti abarim ASDC Joy Singh Ramsa abarim AP Chelsea Babu tiso abarim general secretary AP Chelsea Singhason committee kadu kabepen bang inkora pho amuluka tom chitpa ogdon Amar Singh ti sopan langbung dingpi araratum kaching honpen Amar Singh ti sopan kangthung karnia saita dingpon pipoti APHL silapen ASDC atom BJP songlong chipa ogdun nangkokma athiki em Amar Singh ti so ki claim kidam kimisena joksi puthot nelitum APHL ASDC songpen chi odunsi BJP songlong nang chipa ogdun nangkoklo lepen em Amar Singh ti so ke Singhason araraphan voting hour saita kipido piglo Singhason araraphan ke ningkan pho em pachari detpen bang pharu isira thongkep suse amuluka tumaphan voting hour saita pipon etlo lasi non kebangji karbianong autonomous council MSC kiliga hot puthot haidet lote towar ke liliadip salokpampo lemen rong asar asaimta kimpon popu lapen sarkari gaubura asahemta kimpon popu lapen rong ker karkli jiadinta kimpon popu si langbung dingpi araraphan lamjak jipipon Folongkama Jipen Jesong Sina report Karbi Daily News Vosika chiklo ni phai phli arni Duar Amla constituency arlo BJP songpen paprup thepin ang thun pachiteng ronpen Duar Amla constituency BJP candidate Prabhat Chandra Taroaphan Rat along votes ke hangamai kipatopor BJP amai long tinta votes ke hangpidun amen pen Lamding LEC MLA Sibu Misra Lamding Town Mandal Committee Debasis Gupta Lawrence Teron Bir Singh Hanse Lipson Bay Long Singh Rongpi lapenke Assam BJP President Bhabesh Kalita tame chitongdon Lason thaktaksi BJP so arlok lemang pipen jenglok BJP ka chinghon ara do anatumta chitongdon ti Mailong tinalong sitame ongdung amolok chitongpon patumi ang bonglong krehini adim BJP songpen radaphan votes ke ngamai ingsamjin padoponno lapenke non kebangji kilike BJP songpensi highway ko puta pherangke thingno Duar Amla BJP candidate Prabhat Chandra Taro ninjepon Wothalang sopen Avres Rongpi report Karbi Daily News Tinia bangke longkret rokan nilitum kapelengji kaborilo longkret rokan ke nilitum bang pechunji panse bori bomlo lasi nohokta dam setami pinang anarar tum turpaklo mane kadu kavita ekdom na chipa ogdun tum tadulo ba komane tum gunang jog dun regge tum dulo along tila pulim center penil tum chini lo along til pulim center pen ongdung abut pense nilitum ke haipon po BJP normal Nijang Karbianong arlo Amri constituency kapalo Don Bosco Higher Secondary School Amkachi pen pateri ponsi World Environment Day katalondun Adap phai narke prachti mapor molom masapso chirok tok amai padopono labangso chirok tok amailong Father Curina CM lapen Sister Tessin Headmistress lapen thanbang atom pen chithan jibon ponlo thengpi aklim ke pen chenglok hithikulat along
Kithu kenem oya hormo hayu pangthir ponsi ar korar phekpon nangji World Environment Day lake ni phai phositame la swarni ke bhomkur arni pena jok ni phai free arni pen wanangkok lopusi Principal Father Joseph Bara pherangki karjo hot chethandono Josemet athipike klim somara tumaphan thengpi lapen kelong I oxygen atomon kerengerapi mate monira tumaphan ko anakinang sot kedomapu alamte haihu thanpachinlo Lahai jerok tok amai klim somara tumaphan thengpi ki I lapen thengpi arong kerai kom jia phan klim somar aning kapachu thapdong jia phan tame thanpa jirmi pon thengpi arong kechor ka phalang no thap abang ingtonsi thengpi arong ki isi jihungnang po Scouts and Guides atum tame World Environment Day katalon polang Josemet kachipaduk nulo Dongka Mukampen Humson Be Reports Karbi Daily News Vosik ni phai pli ani kan samapor por phai phua por molam borjan ahavar kuligau arongalong Congress asayam kimi inpupon tangno labang so amaya hot borjan ahavar pen kithurdun candidate Surendra Singh pen ribon mate ingthan ponsi patumi asayam kimi inpupon lo labang so along kuligau arongalong ke claim abang phu right wing pen harlong bi ingti lapen left wing pen ke claim dun lapen mohila atom pen chirap chito dunsi mesen pen sahem kimi kangpu pe man ponlo Putot mayang no candidate Surendra Singh ahin ben lamte isihini kaning jepon ke pini kuligau arongalong Congress asayam kimi kangpu pon thulong lagi isi surprise asonsi nili chi thikdam long no leben kadu kavya phanda ningching sampiklo puta ningjepon laswa hut putot non kewangji wo signify arni nanglai to mesen pen wood pipen nang pai pipon wek non puta ningjepon hidi pipen Wilson Be Reports Karbi Daily News Ola ke party adu beta democratic right do alang li tum ning kang sampe kopi kopya party du dim la sola na le tum apanda jobor jusi pe tum khangda du ne to du ne a chose anu tinsi alang tum a right do la dag ne li pu dunya tham kam we but ni ning the ka do we seda border arab atum aman honman borjan ahomosti ai jot ala mana tum da ning do la penge dun sida me te bon sita ultimately the winner will be Congress